Venise s'enivrait sous le velours des masques. Les venelles s'enflaient de tourbillons fantasques, rondes et défilées, animées sous le phare des visages flétris, au teint souvent blafard. Par la fente du loup au regard qui affleure, l'éclair de diamants bien plus puissant qu'un leurre décochait une œillade à l'éclat indiscret d'un bien ardent désir, gardant mal le secret de ses amours d'un jour, quand, frissonnant de joie féminin ou viril, le plaisir y flamboie. Sous le pont des soupirs montait un air malsain, d'égout, et de dégoût mêlés encore au sien, quand elle distingua le chant d'une voix rauque, poussant le bel canto, mais qui rit et se moque des amours de hasard. Et elle reconnaît cet arlequin railleur qui se tient en retrait. Il s'est juché très haut pour dominer la foule et scrute intensément d'où le peuple déboule. Se peut-il être lui, dans cet habit vieillot, pense Colombine, aux lèvres rouges caillots. Renaît alors la nuit où, jouant l'ingénu, les doigts affriolants caressaient sa peau nue. Froissant le taffetas de son large jupon, l'homme masqué défie son corset à pompons, libérant ses deux seins qu'avec sa gaucherie elle lui dérobait avec coquetterie. Il embrassait sa chair tout en entreprenant de défaire les liens du corset contraignant. Et quand il y arriva, il enserra sa taille, le serrant contre lui dans la tendre bataille. Elle sourit alors, sans besoin d'un débat, et sa pudeur bien sûr en perdit le combat. Ils s'aimèrent de nuit sans sortir de la chambre, en ne buvant à deux que ce vin couleur d'ambre. Dans le tourbillon froid des draps de satin noir, ils renouvelèrent dès les heures du soir ses joutes, bien souvent jusqu'à l'aube vermeille. Mais le dernier grand bal s'était éteint la veille. Le vent tourbillonnant poussait dans le canal confettis colorés, dans le froid hivernal. Ah, que du temps est passé depuis cette aventure. Elle avait consenti, malgré la flétrissure, à dire un oui, hélas, à un très vieux barbon, qui lui fit des enfants, et lui donna son nom, mais courait la gueuse dédaignant sa demeure, pour séduire putain, adulte, ou bien mineur. Il mourut un beau soir affalé sur le corps d'une sombre catin, et le lit pour décor. Ces images soudain d'un seul coup s'estompèrent, quand les mains d'Arlequin enfin la détrompèrent. Lui faisant face alors, elle avait reconnu sous son déguisement son lointain inconnu. Il l'avait tant cherché sous les brillants costumes, dans le froid février qui recouvrait de brume la place Saint-Marc où il s'était aperçu. Mais depuis, sans espoir, il revenait déçu. Est-ce vous sous ce masque? Oh, dites-moi, madame, est-ce vous? Mon cœur bat, tout mon sang est en flamme. N'enlevons pas nos loups, aimons-nous simplement, comme hier, au grand jour, sans cet accoutrement.